Lumbajong youth team atum lakha trainer keb Lumbajong MEC Johnny timung aphan kachuning ri ateng pen relief camp ke do bom atum aphan tong se kot pen kirap ke pajerta EPHL se lamjai sarpo angtong ingti kathara phan rai komasai khi tum kene ponchega jok ningduk che paklang pon Neleberta thanbang sonro singrong pi aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajeriklo kardom tane pinia bertan non angton pen arjikta Lumbajong youth team atum lakha trainer keb Lumbajong MEC Johnny timung aphan kachuning ri ateng pen relief camp ke do bom atum aphan tong se kot pen kirap ke pajerta Patumi Lamding Road Baliram Terang area arlo ke dorong pangthera long Patumi Karbi Anglong Autonomous Council apen Land and Revenue Department chelang si eviction asai ke claim Kadoka ve Patumi hum thom ke pra truck ahem tun tharle ponlo Bangso ka tharle along kisung ke phodon thom ke pra truck ahem tun atum ke do ke thak ji aphan theso jor pathu aklam along TAS asai hem along si relief camp adopon bomlo Lasi Bangso ke do ke thak along ki choki junji aphan pura Lumbajong youth team atum lakha trainer ke Lumbajong MEC Johnny timung aphan chuning ri ateng pen tong sekot pen kirap ke pajerda mahud Lumbajong youth team me phu Elvin timung Kongchun bang Harsing Hanse AGS Thengbang Ingleng Sona Singh rong pie tum cherap dun si kirap pajerda lo Ladak Lamding Road rong bangthir walong abang sorong kabuchelong Karbi Anglong Autonomous Council tum eviction det pen alang litum eviction pidet pen ke do ke thak labang so kisung ke do thai ka vedet pen alang litum kisung mate kaboha nang wi ajo ansteme nang tum dak an bang nang la so dime bang ke la ke theso jur pathua klam hemalong si pado pano lasi pini ninu tum dak an kahumuri pen ki bang mate itum Karbi Anglong Autonomous Council mate dak Lumbajong local MEC sar junit timung aphan itum Lumbajong youth team hin pen kachuning ria teng pen alang li tuman alang li nilitum aphan matadak arat tuman kanghon ka jin so pen tong se kot pen pinik sang apen de puria the apen de usmar ke chormu tarpulin pen pranason alang li phan nang kirap nang paji dun the pot Lumbajong youth team hin pen alang li phan sar junit timung phan suri kachoro ningkang sampajer pono apen puthot nilitum Lumbajong youth team hin pen kachunuri dun thokang tungo bangala pulo khai ke sunga por mate tum Karbi tum ke sunga por non ason se dokolo pasi partialam jipupe dhoromalam jipupe pin pen ason ka frek dhorom ka frek tum tastame non adak ke doprong kisung thekte hudlo lase langli tuman bustame nilitum kachunuri bangala pulo prabjin pen kirap ke pajirje phansi kaprek dhorom jepupepin parti jepupepin song jepupepin pen kirap kipa jiri phansi ni tum Lumbajong youth team hin pen puthot chunuri dum tholo apena ko puthot kachunuri dum thu Karbi Anglong Autonomous Council ACM Dr. Sar Tuliram Ronghang aphan bustame ni tum Lumbajong youth team hin pen kachunuri dum jasemet peta bangala pulo non ke doprong la pini eviction dat don thongke pra truck arat atuma phat prabjin pen non la ni thomang bong pen nangli tum kithir thip aboha thik pivek dang por pen thik piserak dang po busi ni tum Lumbajong youth team hin pen ke Karbi Anglong Autonomous Council ACM la pen de ladak non ke do local MEC juni timung phan pustame kachunuri pona bangke prabjin pen nangli tum phan kanghon ka jin so pathe po iruyang bong pen alangli tumhan ke do ke thir thip kai ding pi ka boche thek je phan ka boche je adim thik piserak nang ji pusi itum Lumbajong youth team hin pen ke chunuri padopono gerta pacheta akorti atum hana kiro pilo ke alangli tum son surya saido penstami Lamding Road mate 5 kilo rong pathar mate ladak kisojor pathua klam long alangli tum kahum ripen penangan rat pen sihini alam stami kithan ponlong la si jasemet pet nili kiningge kangtung mate kapachini kangtung mangela pulo non head sihini ahormu kijo na hormu stami nangli lo
lapen la anvera hormu pen ke kidor iplum ji lapukali la si nili kadok we karbi yang long ke the giding lapen ke kido an asongja po songja pi dam stami ka tuni rialam the bangel lapulap nangli tum ladak party alam wan vera dhoromalam wan vera karbi tangte karbi pu ka chinghon pen anu tin akhi adat pen sitame mane sangilin mane lange bong mane ke phuru thi sitame nangli tum nang thon mi lapen ladak nang thon lo pulo tangte nang ka receive dun tum stami dolo lasi ladak bangge litum jasmet pet pini incident long bangke party alam wanang ni ladak bangke jasmet pet pulo tangte pini ason bangke aning duk lo anu tinda ning duk lo kadok kabi tum anstami ning duk lo isi labangke hulkimu kusini lihin pen bangke kipupon kangtung lo sitami ning cepat heponang ji elitum prabjen pen labang so solution long pon bopisi ning thelo la sinihin pen kipuji o ji alam bangke avelo nili pen kipuji bu bangke anu tin al karbi atum sitame kaching hon pen karbi tangte karbi pu party lang lera dhorom lang lera asap sabet kirap sitame nang litum ladak anang patibok pen asabet kirap sitame wan bompo la pen ke nang thon bompo busi ning thelo la si chijin sumemi pini bangke ningduk piglo la pen ke non ki do thai sitame pinangana ningduk meme da current condition ave la pen ke water facility ave la pen ke ladak ke la pen ke jasmet pera bangke kijin sumemi ningduk bangke la pulo ili tumalong ri long bangke pinangan bangke development pusipulo la pen development along ta jong se education ave pulo tangte development la ching thoda mon elo la sinon condition long bangke pinangana tumangke exam ki pidun bom also mar tum tado tasela tuma bangke katikup do koklo tasela so katikup jong si do koklo potan tela ke development da unelo education anata ching thoda mon elo la si nili karbiang long autonomous council team karbiang long la pen ka assam gov tum hanstame chuni republic lo prabjin pen la bang so solution nampaklang tipo busining thelo la si nongwe bangke ning duk parpe galam ting plaka dimlong sidolo dang facility ta veda ke lang punoi karian punoi kiso kin e non mat pini mane so de dum lidat pusita me sub center Karbi Anglong Daldali pen Pradeep Rongpha report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa berta non puthot ang ton pen langitha Lakha Krei Silangpher constituency ke parlo kakilang so arong aradatum APHL se lamjai sarpo angtong ingti ka tharaphan rai komasai khi tum kine ponchega jok ningduk che paklangpon Atumi jakong cheklo ni phahini arni langphera hawa richo hidia dungka kilang so arong along APHL se lamjai sarpo angtong ingti ka tharaphan hemkang samati jail pon dara jok APHL se song lapen langphera rada tum ningduk che paklangpon APHL se lamjai sarpo angtong ingti ka tharaphan kopi pot sikenep kangnang ma po alam chinging tung dok pusilang phera rada tum nang pochini dun Angtong ing tika thar la ke kheilong ria pharman se kar japa bangla pen angtong ing tika tharaphan aron re pen kene pona pot probjen ben lo nang ji pusi nang pachini do hapuni marli tum nang pachini don lake angtong ing tika thar ka chiru ke ame khri le ki bukali nili tum rada me khri siki bu pu nang pachini do ini nilitum lada ka chingrum ke lahanlo je patumi head nilitum APHLC alam jai sarpo mate spokesman ake hai angtong tiafan aron re pen alang li fan law and order atum alang litum nep ingnang ponche la sojo ini si pini litum ning kang samsi la pen ke nilitum ning ki pungsi pini nilitum nang litum afan si tame nang litum angnu arjap nang koklo athema alang li lake Karbi Anglong rat atum chini peme jalang li inut lake inut dynamic youth leader alang li nut lage ekdom ke thek serbang yud tum fon penjeng lo kado we tum da alang li fans do pikangjang athema alang li kachi song alang li karjap lake khei afarman apen longri afarman fan se alang li karjap ajoine masi alang li fon bangke mane alang li
lam ke peklang lapen ke penan alang li la BJP government dum ke chok che lam stame alang li courage do brave do alang li ekdam expose pi ulo la sojo ini si alang li fan patumi bang aron repen alang li fan lam pa bonsi alang li fan neblo la sila ke nilitum totally nilitum la ke nilitum condemn lo pinrem lo lapen nilitum ki pui dolang athema elitum karbiang long arat atum la ke chini peme lapen karbiang long arat atum lagi BJP atum si ke claim lapen ke labang so ke claim abu thak karbiang long arat atum ning samse lapen ke labang so ajoy ne nilitum jong si alang li fan prabjin pen alang li fan release le alang li fan lule pulutang te nilitum ako lason si sodak pen agachi song si tame nilitum duji si tame nilitum peaceful lapen ke nilitum la democratic way ben si nilitum chisongi ko pipi ke ake se pa bonik la alang li fan a case ke pe bon ke labuson son trok bak do busipu sta case number bang nili direct long lelang sitame alang li fangela buson lo alang li lake karbiang long atok anu east west alang li tum nili tum party president ake hai jai ga thar lapan ang tong ti alang li tum dode sang sesi alang li tum awareness program bang ke kibidam do lapen penan karbiang long atok anu tum labang so awareness program ben a jok alang litum 6 schedule alam constitutional alam alang litum clardak pen chichini lo lapen amena right inglong so right chichini ben a jok alang litum penaan ke manela non APSLC along si alang litum kewang si ke ong lo non la KSC election remdet sitame remdet office sitame APSLC etum along si to lasi nilitum kipui bangela lo hang tong ti kathar alang li ke spokesman lo APSLC long kasi alang li fan kopi posi ke nep kang nang ma lake nilitum chining tung duk sitame nilitum kachinia teng lake lalo alang li lake ahok alam ke than alang li lake 6 schedule alam constitution alam latum ningkan kang thim alang li tum lak lipen la alang li tum ke than ben ajok karbiara tum non chini lo la hok alam chini lo pinike la so joini si ahok alam than det ahok alam pa chini det po joini si alang li fan ke la puson case pa bon pen alang li fan ke atumi la puson alang li fan criminal fan ke ne pason si alang li fan ke ka arrest lo la sila ningduk pik nilitum la pen karbiang long arat tum athema alang li la ke khei la pen long ri farman phansi karja binong la pen kachi song binong la pen alang li mekri ke bunang la bang so mekri ke alang li mekri gali nilitum karbiang long arat mekri busi nilitum karbiang long arat tum ke lake chemat halo athema alang li thangnat adayawi alang li fan kenep alang li fan la buson ke arrest ke athema alang li jong sila ake hinu akam kali alang li arat fan ahok alam ke pachini bana joini si alang li fan ka arrest un pulote alang li ko pilo ke claim nang lang ke alang li da bithung son dong non claim nang lang ma alang li da bithung along hala election aprang APSLC tum amai meeting ki pridun gunda tum lapen ke aku APSLC tum polling alang litum la board committee office ki pridun asai ke claim lapen ke aku election huchitame alang litum la puson si polling agent tum han hong wan det si arlopen alang litum han ke theng ke chok ke ther lapen vote and alang litum rigging ben alang litum ke claim lo la puson dong ke claim nai ma non APSLC tum ta lasi lake halatum fan ke BJP tumba mate law and order tum ta partiality do hala tum hen nepne APSLC tum thangnat claim ke tuma fansi nona bangke alang litum kinep lasi nilitum ki pui bangela lo jongsi law and order tum ta jongsi hok pet ben si alang litum kam ke claimi kinep kangnang ji ke chok che bang bufan polote aprang si bithung along ke register tanga case hala tum fan nep tha hala tum han nep ra ingnang tha kopi posi thangnat adaya via hok alam ke thana bang phufan kinep kangnang ma lake karbiang long ara tum ning duk pik binong lasi nilitum kachuning rijige lahanlo je karbiang long autonomous council long asiem fan sitame nilitum non chuning ripo anang lita ning chirui nai alang li jongsi politics ke pathulang karbiang long polotang te alang li karbi tum han cherai kom nai karbi tum han chipisung se danai non karbi tum han chipisung rong karbi tum han chipivir rong karbi long rijong se alang li tum la puson chipisung rong polote muningkan phoningkan kepa fit ke alang li CM ge mani gali lo alang li MSCN da alang li ki thurun ben ke haidun ji aja kong avide ji lasi alang li tum si tamel hai chema thanang ji la pen alang li tum prabjin ben ang tong ti fan lu nang po
angtong ti fan release nang po jong si lule pulutang te Karbi Anglong rat atum fan ke nilitum tak hangun edeji ning ki pung side lo la selang litum prabjin pen angtong ti fan ke lui fan si nilitum puthot chuning ri lethot lo nilitum ladak eviction alam pulote ilitum lang fair along sitame nang lerok athema eviction ke claim vek nangi ke kuma fan lo polote election ke claim vek nahi polote ladak ke non tribal atum phan athem ladak 6 schedule area ladak inglong asotum along ri binong ladak ke inglong aso candidate atum ke bi ke che asotum illegally ben latum nangke do non ilitum langdam polote ladak fonglokpet long sekjan long sitame ladak ta 500 bighas dak PGR along ledu sitame ladak sitame non ke che ke bi asotum si ke dolok lo ladak ka occupied lok lo dakam nok ke claim lok lo sitame ladak sitame eviction ji afan Dr. Tuliram Ronghang mate KSC pen thangnat ta ladak ke deng ponabe thangnat step ta lamuson sia ko ilitum langdam thulonang ladak Jamuna irrigation arai long sitame ladak ke Bangladesh si puda pu unlo athema ke cheng si nilitum bihek mana theklong lo ladak ke baduda dal ladak ke dode dak irrigation along le puma sita piniar ni kona pen si ladak na bongali kona na ke che ke beaso si ladak nang pleng set lo pulute lake nilitum chini lo ladak ke illegal migration lo tum konane pensiwan lo lake ladak ke padulo la pen ke latum fan ladak ke pathir thibi afan lake BJP KSC government atum si tambe kachirab dondolo voter ID ki pipen chenglok non hala tum fan vote bank ason si hala dak bonai polo lasi eviction nang ji pulute aprang si ke ladak Bokolia irrigation Jamuna irrigation along ladak si eviction pa prang ni polo la pendolang ako ilitum borbil long sita militum thekdam long i hala dakta labu sonsi utor borbil long ta bongoli tum si pleng set lo hala dak si eviction dam nai la pendolang itum kheruni lo sita hal hai long ke piposi Tuliram Ronghang ake hai alang li ningje ai hedel lo alang li ki puthu komasi nang tum hanang ke eviction ni polo lai ke chobai pusi hala tum han aning si ke pe thedun thu bon sita me pinier ni ke ilitum Karbi inglong aso tum si non pini le thot dak lamding road 4 kilo long sita me Karbi atum si sung nang lo Karbi tum si duk nang lo hala tum han ka cherab duni hala tum man aning ke thegi pi kali non ke ulta eviction si ke claim thu lasila ke nilitum ekdom totally alang litum government ke chari chok che pot condemn lo nilitum Karbi Anglong Volongkom Aji Pendrajesh Ronghang report Biswanath Karbi Live.